Selâm aleyküm, sayğılı seyircilerimiz! Efirde Millet ve Zaman yayını ve bugün bizim merkeziy mevzumız folklorımız olacaqtır. Milliy ava, milliy nağmeler, milliy yırlarımız, olarnı saqlap qalmaq ve kerekli şekilde icra etmek içün nasıl yollar ve nasıl usullar bar? Bu mevzunı muzakere etmek içün studiyamızğa belli yırcımıznı, efsaneviy Zarema hanımnı davet ettik. Hoş keldiñiz, Zarema hanım! Sağ oluñız. Kerçekten de müim mevzu, meni de aytqanım kibi, çünki folklor ve milliy yır, milliy ava, nağme, olarda er bir milletniñ, er bir halqnıñ milliy psihologiyası, dünyabaqışı saqlı, tarihı saqlı. Doğru. Er türküde özüniñ tarihı bar. Er türküde özüniñ bir Qırım'ın bir köşesi bar. Añladıñızmı? Bir köşesi. Bu Qırımda bu köşede bu türküni yırlaydılar, bu köşede bunı. Amma şimdi episini qoştıq bir yerge, qırımtatar halq yırları oldı. Amma çoq, çoq kerekli, çoq yürekke batqan ve qırımtatar oldı, olğanımıznı bildirgen türküler. Biz onı Men öyle şimdi tüşünem. mıtlaqa devam etermiz, bu muzakereni. Eñ başından, Zarema hanım, eñ evelâ hayırlamaq isteyim. Uzun vaqıttan soñ, çoq yıllardan soñ siziñ güzel kontsertiñiz olıp keçti. Evet. Kerçekten de göñülni hoşnut etken bizim küçlü, eskiden qalma yırlar canlı şekilde, canlı sesnen icra etildi. Siziñ içün bu kontsert ne oldı? Teessuratlarıñız, duyğularıñız? Ne deyim sizge, çoq Duyğulı oldı özüme de, çünki tüşündim, yapıp yapıp olurım, yoqım, çünki o qadar zaman keçti, sekiz yılmı, qaç yıl men sahneye çıqmadım. Amma bu Millet televideniyesi meni zornen çıqardılar. Yoq, yapamam demeye de utandım, nasıl olacaq da ben yapamaycam. Amma qısqa oldı, Çünki menim bütün yırlama istegen yırlarım sığmadı vaqıtke, Alla qısmet etse, sağ olsunlar, bar olsunlar, belki daa bir şeyler yapa bilirik, çünki endi men añladım, millet millet televideniyesi çoq şey yapa bile, bunda da yapar, çünki millet televiziyası halq içün çalışa, men onı duydım, sağ olsunlar, bar olsunlar, quvandırdılar meni, ruhlandırdılar. Yañı yolğa çıqardılar gene de. Amma deyler de, yañıdan doğğan adamlar bar da, yañıdan yırcı olaraq sekiz yıldan soñ gene bu duyğular tatar türkülerine asla ne duydı, doğdı içimde. Sağ olsunlar. Çoq güzel. Kontsert devamında siziñ aqqında, aqqıñızda film kösterildi ve siz Evet. bu film devamında çoq müim güzel şeyler ayttıñız. Yani mında Qırımğa avdet etken soñ, qaytqan soñ, birinci vaqıtları siziñ içün bu qıyınlıqlarğa baqmadan, siz nasıl dediñiz, penceremni açam. Pencereni açam. Qarşımda. Qarşımda Qırım, deñiz. Ruzgâr, yağmur yağğanda bile selbiler sallana-sallana, o qadar ne duyğu, duyğum. Qırımğa keldim, ona, ona inanaydım baqqanda, çünki asla aqılımızda da kelmezdi, bir zamanları bir daa qaytacamız da Qırımda yaşaycamız. Amma öyle oldı işte. Ruh bere edi, küç bere edi dediñiz. Baracamız, öyle ne dese onı yapa, yapqan bir adam edi. O vaqıtta ayta edi, men seni Qırımğa alıp ketecem, baq, yalı qarşısında deñizge baqıp oturacasıñ, dey edi. E, pencereni açqanda o sözler aqılıma tüşe edi, bir daa inanmazdım, vay, ğaliba, doğrusı oldı dep, çünki. Asıl tamırlarıñız ne yerden, Zarema hanım? Aslı Yaltalı, babam, anam da Bağçasaraylı. Yaltada. Amma çoq Yalta çekem, babam tarafnı. Belki öyle bizde qızlar baba seveler. Amma em Bağçasaraydasına laf etmeye ögretti anam, ebet, evde tek tatar tilinde laf ete edik, babam da öz şivesinde laf ete edi. Men onı da añlaydım, bunı da. Şiirler yazsam, yımşaq, ya türküler, onı yımşaq-yımşaq Yalıboyu tilinde yazam. Laf etsem, Bağçasaray tilinde. Öyle. Bu da sorağanım nafile degil. Bu tuvğan yeriñizniñ, ecdatlarıñıznıñ, tamırlarıñıznıñ bu folklorını, milliy koloritini nasıl siñdirip aldıñız? Balalığımda Tacikistanda yaşadıq biz. O vaqıtte bütün soy-sop cıyılışıp, bayramlarda, nelerde oturışma yapa ediler. Er evin, er kezin evinde bir çalğı nesi ola edi. Dairesi, akkordeonı, qavalı. E, kele de bir orkestr cıyılışa edi, episi yırlay ediler. Oğa şaşıp qalacam. O zamanları tiyzelerimiz, bidalarımız, analarımız bu eski türkülerinen yaşadılar, eski türkülerinen bizni östürdiler. Biz de onı eşitip, böyle sünger kibi çeke edik içimizge. Obstanovka takaya была. Müit, yani bar edi siziñ etrafıñızda. Soñ, ne deyim sizge, kontsertlerni qaçırmay edik. Ansambl Haytarma kelgende Sabri Terecepova çıqa edi. Bizim epimizin bala-çağa alıp kete ediler diñlemege, baqmağa bu kontsertlerni. Onıñ içün bu tatar tili de yırlarnen bağlı, bizim muzıkamıznen bağlı, çünki biz çoq zengin milletmiz, kültür tarafından qalğanda. Er şeyimiz bar, amma onı bir saqlamaq içün tırışmaq kerek. Yırcı olmaq, bu arzusı nasıl kerçekleşti? İstegiñiz bar edimi? Yoq, asla. Başta oynay edim men. Bek seve edim oyun. Soñ yavaş-yavaş yırlap başladım. Soñ oqumağa gittim Taşkentke. Aveskârlıq, aveskârlıq kollektivine taqıldım. Yırladım. Soñ Buzuki ansambline çağırdılar, begendiler, çünki men çeşit tilde yırlaydım. Anda işledim. Soñra olar özüniñ vatanına kettiler. Maña da davet ettiler, Zarema hanım, kettik, Zarema biznen beraber. Afinada yırlarsıñ. Ya, men başımda Qırım, anam, Qırımda Qırım, Qırımda Qırım, ana. Amma tüşünmezdik o zaman. Soñ dedi, sen qalma yolda, böyle biz seni qaldırmaq, çünki sesiñ çoq güzel. Batır Zahirovnı kollektivine aldılar kettiler. Yañı ansambl quruldı, estrada orkestri. Onda çalıştım. Soñ filarmoniyada da ansambl Haytarma. Olar da meni eşittiler, İlyas Temirov keldi. Öyle de başladım. Solistkadan kvartetke deñiştim. Keldim dörtünci partiya. Soñra kvartet dağıldı. Ebet, çoqqa barmay, bizde bile çoq sesli neler, türküler yoq. Halq añlamay çoq onı. Onıñ içün solistka olıp Sabri apte eşitti. Dedi, bu yırlaycaq, nasıl olacaq, qana baqayım, yırla baqayım bir şeyler. Men de anamdan eşitkenlerimni yırladım. Vay, bu azır, yırlaycam. Sıra-sıra cezvelerden başladım. Öyle sahnem açıldı. 40 yıl şimdi, qırqtan da keçti. Sabriye Recepovanı nasıl hatırlaysıñız? Sizge nasihatlar bere edimi? Bu yırlarnıñ sırlarını, icra etüv usullarını ögrete edimi? Allah rahmet eylesin. Ebet, o çıqqanda yete edi endi, diñley edik sahne artında onı yırlağanlarını, onı öyle de yırlay edi, bu yürekke bata edi bile, yürekke. O qadar teserli. Ya o professional, o o qadar ömür, o qadar neler keçirdi başından, hayatnıñ ne olğanını bilgen adam edi. Soñ men ayta edim, men de yırlayım. Elif dedim, benim anam sevgen türküsi edi, men de yırlayım. Qana yırlaçı, dedi. Yırladım. Güzel amma, dedi, daa biraz vaqıt kerek. Diñe de ögren, degen edi maña. Daa erte saña. Bu, bunı yaşamaq kerek, bu sözlerni diñlemek. Bir, bir olsa yaşamaq, yaşatmaq kerek türküni, türküni, dedi o vaqıtte. Amma şimdi işte yaşatam. Çünki kerçekten de insannıñ şahsiy tecribesi olsa, o bütün bu tecribeni, bilgilerini, Bilgilerini. bu sözlerge, bu icrasına kirsete. Evet, evet. Zarema hanım, milliy nağme, milliy yır, avalar, siziñ fikiriñizce, insannıñ hayatında o nasıl emiyet taşıy? Bu türkülerde men gene ayttım bir kere, endi şimdi gene aytacam, halqnıñ ruhı bar, Qırımnıñ ruhı bar. Amma bugünki künge biraz bu yırlarnı qullanmaylar çoq. Sahnede de bir-eki yırcımız bar, güzel yırlaylar, amma tapamayım. Tamamınen yoq. Amma yavaş-yavaş duyam, başladılar, qızçıqlar bar yırlaylar. Amma daa sözlerini de añlap yırlasalar daa güzel olurdı. Bunıñ devamı olaraq, yırlarnı icra etkende tilni bilmek ne qadar müim? O, onı bilmeyip yırlamaq, başqa tilde yırlasañ da, onı tercüman etesiñ, añlaysıñ. Ne aqqında bu yır, añlamasañ da sözlerini, ebet, bizde de öyle ola, çeşit tilde yırlağanda, onı temelini bilesiñ. Tatar türkülerini de bilmeseñ, añlamasañ tilini, Yırlap olamazsıñ. Çoq zor olacaq. Çünki o soñ er şeyge tesir ete. Er Yani sen şeyge. aytışını, telâffuzıñ da Er başqaca şeyge ola. tesir ete. Çünki bilip yırlasa, doğru tatar tiline, doğru ariflerni aytsa, doğru sözlerni aytsa, qarıştırmasa, güzel ola. Ebet, men añlayım, çeşit türlü nelerimiz bar. Er köyde özüniñ tili bar edi, bilesiz da. Amma, onıñ içün ayttım, o köyün türküsi bar, o köyün tilinde aytacañ o türküni, qarıştırmaycañ. Men er kesge onı çoqtan ayta edim, amma Bağçasaray türküsini Bağçasaray tilinde, Yalıboyu türküsini Yalıboyu tilinde, çöl tarafını türküsini o çöl şivesinde. Öyle. Ve yırlarğa qaytqanda, neticede kene de er bir yırnıñ bir qaç variantı ola edi. Özüniñ şivesi bar. Özüniñ şivesi bar. Amma qarıştıralar. Qırım degende Hırım deyler. Hırım. Ebet, o tarafta. Onıñ içün olarnı qabaatlamayım da. Yoq, iç bir şey aytmayım. Çünki olar tırışalar, isteyler. Bu neler bar, hatalar bar tillerinde, laflarında. Mında daa bir şey ola bile, mına bir yırcı tilni bilmeyip, men aytmam, amma belki de pek yahşı bilmese, eyi bilmese, bazı bir sözlerni yañlış telâffuz ete. Öyle de onı yaza, öyle de bu yır çıqa, onı er kes diñley, ezberley ve bu hatanı soñ yaşlar, başqa yaşlar başlağan, onı devam ete. Onıñ içün gençlerge, bir yırcılarğa er vaqıt birinci Hadi, muzıka lafını aytmayım, endi çeşit-çeşit şeyler ola şimdi, amma sözlerine barğanda, keliñiz bilgili adamğa. Kim bile, kimge, o ocalarımız bar bir kesek, sorañız, ögretsinler, doğru laf etiñiz, doğru yırlañız. O zaman başqa türlü qalar. Türküleriñiz adamlarnıñ qulağına iner, insan kibi, keregi kibi. Zarema hanım, o qadar tecribeñiz büyük, bilgiñiz bar. Bir studiya açmaq, bir mektep açmaq tüşündiñizmi? Açar edim, amma aması bar. Onı bir adam. Yardımcılarnen birlikte, yalıñız siz derslerni alıp. Olsa, ana, ebet, şimdi Men aytardım, bir Millet televideniyada öyle bir studiya açma, açsañız olar edi. Men de keler edim balalarnı ögretmeye. Er, men baqsam, mında studiyada yazalar türküler, öylemi? Eşittim. Qızlar kelip mında yardım ete televizion, Millet televizionı yaşlarımızğa yardım ete. O Türkülerini yaza bileler, muzıkasını yaza bileler. Kerek olsa, er zaman azırım, çağırsalar. Yaşlarnen laf etmege, yaşlarnı ögretmege, doğru yırlamağa problem degil. Amma s televideniya должно начинаться, наверное. Сейчас вот это большое достижение. Для нашего народа это вот такой подарок, это телевидение Millet. И с помощью этого телевидения, я думаю, мы могли бы что-то добиться. Soñ bazıda öyle ola ki, bir tecribeli yırcıdan yaşlar yırnı, türküni eşitseler, aynı o kibi icra etmege tırışalar. Siziñ fikiriñizce bu nasıl, er bir yırcı öz özgünligini kirsete bile ya da bir kerçekten de aqiqiy şablon, mında sözü şablon kelişmez, amma bir şekilge uyıp icra etmek kerekler? Baqıñız, yırcı añlasa yırnı, yırlağan yırnı añlasa, öz öz yüreginen beraber, öz duyğularınen beraber yırlasa, öz başına deñişer türkü. Amma muzıkası deñişmez, kantası deñişmez, amma duyğuları deñişir. Añlaysızmı? Onıñ içün bir, bir, birisiniñ artınan episini povtorât ne nujno, eto sto protsentov. No v svyazi s çuvstvami, kotorıye proyavlâyutsa v pesnyah u pevtsa, menâyetsa vsö absolütno. Añladıñız? Deñişe. Er şey deñişe, çünki özüniñ duyğularınen beraber bu türküge vhodit, kire, türkü yırlamaq içün, añlamaq içün. Özü añlasa, Bu añlaması er kesin qulağına da, o çoq zor bir şey, onı añlatmaq çoq zor. Çünki er yırcı özü añlamaq kerek. Yırnı añlasa, başqası da diñlegende özü añlar başqa, istegeni kibi. Çoq zor. Yaş nesilge, orta nesilge bizim folklorımıznı kerekli kibi böyle sevdirmek, bu sevgini aşlamaq içün şimdi çeşit böyle muzıkanen da bağlı usullar kirseteler. Siziñ fikiriñizce, siz körgen şeyiñiz, bu ağır folklornı, ağırdan icra etilgen yırlarnı ya da nağmelerni böyle zemaneviyleştirmek nasıl bir usulları bar, nasıl yolları bar? Onı yapacaqlar bilgili adamlar, kompozitorler. Belki, er adam, er yırcı onı deñiştirip olamaz. Onı deñiştirmek de çare yoq, çünki bütün onı nesi, temeli ğayıp olur. Añlaysızmı? Nasıl mümkün deñiştirme? Men aqılıma da kelmey. Obogatить можно, но не менять. Слово менять это не для наших песен. Обогатить какими-то оборотами еще, добавить что-то. Или э, спеть там в разных тональностях, в одной и другой. То есть иметь какие-то э, волнения, связанные с песней с этой. Понимаете? Имея широкий диапазон. Потому что с маленьким диапазоном эту песню не споешь. Здесь нужно иметь силу звука, иметь слух хороший, иметь э, дух. Añladıñız? Çünki aytalar ki, yaşlar belki de şimdi istemeyler, işte, vaqıtları yoq, oquylar, çapqalaylar, istemeyler böyle şekilde diñlemege. Amma biz biraz yaşlarğa yaqın, uyğun şekilde yapsaq, severler, icra eteler. Mına sevdirmek kerek. Sevdirmek kerek. Amma çoq zor olacaq. Çünki men balalarım, balalarımdan aytam, östüler meni türkülerimde. Videolarım bar edi, böyle zapisler bar edi, studiya. Östüler. Seveler, añlaylar. Evelden belki onı diñley ediler, onı yazğan adamları bir neler ağırlıqlar çekerler, bir neler, kakiy-to problemı были. Poetomu pisali takiye pesni, oni tyajolıye. To, Duyğularını köstermege tırışa ediler. Da, bir ağırlıq içün türküler. Mecbur oldım, o razbitoy lübvi, o türkülerni sevmek kerek. Yırlap olamam, o, yırlamasañ yırlama, amma diñle. Siziñ radioda çoqça o türküler olsa, Çoqça bile adamlarğa, balalarımızğa evde Millet kanalını ya Seda sesini açıp, balalarına doğğandan diñletmek kerek. Men napaydım, o türkülerimni diñlep yuqlaydı. Mına Eldar oğlum bar, o çoq muzıka sevedi. Qundaqta yatqanda ep muzıka qoya edim, türkülerini qoya edim, Sabretniñ plastinkasını. Onı o muzıkanen yuqlay qala edi. Bütün balalarım da öyle, alıştırdım olarnı. Şimdi de bizim ailelerimizde böyle o. Radio er zaman işlese, yavaş-yavaş o balalarımıznıñ qulağına siñer ve o sevgi tek öyle doğa bilir, başqa türlü yoq. Endi siz ayttıñız, zenginleştire bilmek mümkün. Amma kene de onı bestekârlar, kompozitorlar yapacaq olsa, bu milliy muzıkanıñ bütün qaidelerini, qanunlarını bilmek kerek ve onı doğru şekilde. Bilmek kerekler, doğru. Öylesi de az qaldı. Çoq muzıkantlarımız bar, çalğıcalarımız bar. Evelden az edi. Aslında evelden ayta ediler ki, bu folklorımıznı saqlap qalğan toylardır. Öyle, öyle. Tañ atqance insanlar oturıp, sımarlap, öz arası yırlap. Şimdi bu müit biraz böyle başqaca. Ebet, biz eşitemiz milliy nağmelerni, milliy yırlarnı oyun devamında, böyle toyda eşitemiz, amma evelki derecede kibi degil. Yoq, o qadar degil. Soñ zamanları bu Özbekistanda, Tacikistanda bütün bizim qartlarımız ayrı bir sofra qoyula edi olarğa. Olarğa çoq ihtibar yapa ediler. O qartlarımız saiplik yapa ediler, toyun saipleri ola edi. Kim olsa olsun, musafir. Musafir, qart adam. Soñ otura ediler, baqa ediler, bu yaşlar sekire-sekire otura ediler. Soñu olar e, kiteler da, toy bite, bitmey, bitmey. Amma adamlar, ebet, keldiler, hayırladılar, oturdılar, içtiler, oynadılar, evlerine qayttılar. Baqıñız, bizim qartlarımız sabanıñ sabasınace otura edi. Men de kite edim toyğa, neçün? Çalışa edim, qazana edim. Amma olar da saat qaç, on ekiden altığace kitmeydiler, otura ediler. Ep bu türküni yırlañ, bu türküni, bu türküni, bu. Soñ kimerde ayta edim, ya, emce, ya, bilmeyim men bu türküni. Şunı men saña ögreterim, derdi. Tuttura edi bir mikrofonnı, yırlay edi. Men de diñley edim, ebet. Öyle keçe edi toylar. Mında eñ az esası belki de yaş nesilge, orta nesilge, bala torunlarına yazıp alıp yetiştirmek kerek. Ebet. Yalnız yır ve nağme degil, adet olsun, tilniñ bir hususiyetleri olsun, meraqlı bir efsaneler, Efsaneler masallar olsun. olsun. Yazıp alsınlar. Menim tizem öyle, tizelerim bar edi. Bağçasaraylı, episi oqumış maramaçıqları başında, böyle sarılmay ediler anca. Ne, yavluq başında bir üstüne de marama, episi oqumış edi. Namaz qıla ediler, Quran oquy ediler. Pek begene edim. Olarnıñ böyle kiyimleri üstünde Quran da alıp oquylar. Bir çım-çırt ortaq. Balalar bir ses çıqarmazlar, çünki tizem oquy. O qadar ihtibar ete edik biz öyle qartlarımızğa. Soñ oturıp başlay edik, kel maña, sağa bir masal aytayım. Kel maña, saña bir hikâye aytayım, kel bir türkü, bir türkü aytayım. Öyle diñley edik, amma o vaqıtte çoq hata yaptım, yazıp almadım. O vaqıtte yazıp alğan olsam, şimdi başqa olacaq edi. O qadar çoq bile ediler, o qadar çoq bile ediler. Şimdi da yaşlar, qartlarıñız bar, bitalarıñız bar, tizeleriñiz bar, bilgenlerini yazıp alıñız. Yarın kerek olur. Bir zaman olur da, aqlıñızğa bene tüşer, oqursız ve tizeñiz aqlıñızda, belki ramet olsun dersiz, amma olarnıñ efsanelerinde, olarnıñ laflarında çoq büyük bir bilgi bar. Bizim halqımızğa çoq kerek, çünki bayağı şey coydıq. Bayağı coydıq, alâ daa coyamız. Onıñ içün çaresi buldım, çareñiz buldım, yazıp alıñız. Nasiatıñız oldı, Zarema hanım. Ve yayınımıznıñ soñunda soraycaq olam, daa yırlanmağan yırıñız qaldımı? Ve siz yırlamağa istegeniñiz bir yır nasıl türkü? Türkülerim çoq da, çünki bizim çoq türkülerimiz bar. Pek çoq bilmegen, unutılğan türküler bar. Kimerde bir tizem bar mende, bir dane, oğa kelem, çoq seve yırlamağa. Otur, men saña bir şey yırlayım. Yazam, yazıp alam. Aqıllandım. Soñ o türkülerni ögrenem. Amma şimdi, işte, Nerede yırlaycañ? Ansamblden kettim. Ebet, vaqıt endi na zaslujennom otpuske. Yırlamağan. Çoq qaldı yırlarım. Amma o bir vaqıt bitmez. Er yırcı bütün böyle qaplap almaz er şeyni. Er, episi bir bir şeyler qalır, bir şeyler daa ögüne çıqar. Amma evde yırlayım. Balalarıma yırlayım, olar da diñleyler. Torunlarım bar endi, torunlarım diñley. Şahsiy hayatıñızda nasıl arzuñız bar? Menim hayatımda? Ah, menim hayatımda arzum, inşallah, halqımız episi Qırımda yaşap, öz işini bularlar, öz yerini bullar, işini bularlar, inşallah. Er kes evli-barqlı, sağlam, çoq balalı, bereketli evler, soqaq tolu balalar. Başqa da ne olacaq niyet. Allah uzun ömür bersin de men de köreyim onı soñunace. Çoq sağ oluñ Zarema hanım. E, televideniye, televideniye da ayrı. Men körem, ep yüksele, yüksele, yüksele. Episi gençlerimiz, qızlarımız televizionda çalışa ve bizim tilimizde menden de yahşı laf eteler. Çünki oqudılar. İnşalla, siz bu bayraqnı yükseğe köterip daa ögge ketmekler sizge de Alla qısmet etsin, Millet telekanalı. Meraqlı subetimiz içün teşekkürler, Zarema hanım. Sizge de muvafaqiyetler tileymiz. Sağ olun. Bütün arzu-istekleriñiz yerine kelsin. Qorantañıznen birlikte ep kene de baht, seadet, sevgi müitinde yaşañız. Kelgeniñiz içün de sağ oluñız. Sağ olun siz de. Sayğılı dostlar, bugünki yayınımız soñuna keldi. Kördiñiz ki, endi folklorımıznen, milliy yır, nağme, avalarımız ile bağlı Zarema hanım da müim bir noqtalarğa diqqat ayırdı. Keliñiz, beraberlikte tüşüneyik bu bizim milliy yırlarımız aqqında, olarnı nasıl inkişaf ettirmek, olarnı nasıl ögrenmek ve bilmek. Bizim ile olğanıñız içün çoq sağ oluñız. Millet telekanalı öz yayınlarını devam etmekte.